Maioria komunidade iha kapitál Dili seidauk hatene oinsá atu koloka lixu iha nia fatin. Maske governu halo ona esforsu oioin hodi organiza sidade Dili sai sidade ne'ebé saudavel, maibé esperansa ne'e seidauk sai realidade, tanba maioria komunidade iha kapitál Dili seidauk hatene oinsá atu koloka lixu iha nia fatin. Situasaun ne'e halo lixu kontinua namkari iha fatin-fatin, no valeta sira iha Dili laran mós nakonu ho lixu, hodi provoka inundasaun iha tempu udan. Problema lixu iha kapitál Dili kontinua sai problema sosiál, tanba komunidade barak seidauk hatene funsaun husi lixeira sira ne'ebé governu prepara ona iha kada suku no aldeia. Aleinde ne'e, iha fatin balu mós komunidade halo valeta nakfilak ba fatin lixu, hodi hatudu imajen ne'ebé la furak iha ema seluk nia matan. Relasiona ho atitude komunidade nian ne'ebé soe lixu arbiru, antes ne'e Prezidente Autoridade Munisípiu Dili mós hateten, maneira atu kombate lixu mak implementa koima ba komunidade ne'ebé soe lixu arbiru, maibé to'o agora seidauk implementa. Tuir observasaun GMN, drenajen ka valeta ne'ebé nakonu ho lixu iha fatin sira mak hanesan Caicoli Universidade Nasionál Timor Lorosa'e nia oin, Caicoli iha Ministériu Saúde nia sorin, no Maloa. Ekipa kobertura GMN.